Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawwala, amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppaja ipatarakka tanra asukkurukeng marajang lao ri Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, nasaba engkanna mufa nawerekki sunge malampe tubu majjappa, nato fada engka hadere ri onronna foriona, de'gaga akkatta sangadinna melo pakkasse'i atangetta lao ri alena. De'gaga akkatta sangadinna meloki pakkasse'i makkada de'gaga makuasa ri lainna Fuang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tabe taparajangekka addampeng namabiasa ri fallawangetta takkalupa ri sewwae. Ri sewwae aga? Iyanaritu persoalan la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Misalna, nakebetulan mendaftar ri P3K, lulus. Aga nafau? Alhamdulillah, ini adalah hasil kerja keras saya. Nallufai makkada Fuang Allah Ta'ala meringiro. Duppa yase maka ega, makkada alhamdulillah, nasaba bateku makkareso sehingga duppai ka ase mega. Nallufai makkada elo ullena Fuang Allah Ta'ala iyaro. Bahkan ketiga, jamaah dirahmati Allah, ada orang yang ketika mendapatkan sesuatu, nalolongengi engkae napuminasa, makkada alhamdulillah, ini adalah hasil tahajud saya. Ini adalah jawaban dari doa-doa saya. Bahkan sampai di sini, makkada anre gurutta Ibnu Athaillah, perlu kita luruskan. Aga nafarellu ipallempu makkada, ya. Iyaro Fuang Allah Ta'ala, karena sifat rahmannya, karena sifat rahimnya, sitongenna ada nafanyawai tauwe, newerengngi dalle tauwe, apakah dia beribadah kepadanya, apakah tidak beribadah kepadanya, mello to iyarega de nello. Allah kasih itu. Tapi bukan berarti di sini makkeda anre gurutta pintu doa itu ditutup. De. Tapi narekko meloki patanrei angke'na farelodongetta lao ri Fuang Allah Ta'ala, kita mau meningkatkan kualitas doa kita, harusnya doa itu bukan untuk mendapatkan apa yang diminta. Tapi karena kecintaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba pappojitta lao ri Fuang Allah Ta'ala, mario pappaneddingnge, manyameng pappaneddingnge narekko to mello doang ku Fuang Allah Ta'ala, karena saat itu hubungan hamba dengan Tuhannya tersambung. Sisompungngi atae sibawa Fuanna. Tapi ko engka tau mello doang, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar." Engka tau mello doang, "E Fuang, tawerekka decenna lino." "Rabbana atina fid dunya hasanah." Hasanana natafsiri, "E Fuang, arekka oto." Hasananya oto. Hasananya rumah. Hasananya pekerjaan. Hasananya uang. Ini adalah level terendah dalam doa. Level siddimi. Tapi kalau kita mau naikkan level kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan berdoa, itu karena ibadah. Nasaba parentana Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ud'uni," nasuro memengngi Puang Allah Ta'ala makkeda, "Ello doangko." Jadi kita melaksanakan itu karena perintah Allah, karena kecintaan kepada Allah, karena ini adalah ibadah. Bukan karena mau dijawab doa-doa kita. Tapi kalau kita masih pada level itu, tidak jadi masalah. Setidaknya makkeda anre gurutta Ibnu Athaillah dalam kitab Al-Hikamnya, ya, ko melo ko patanre angke alemu lo ri sesena Puang Allah Ta'ala, ya, maka rubahlah pola pikir ini, rubahlah cara ibadah, rubah. Apa ko tuli makkututu mi tu. De natatamba angkena pada-pada matu matete di mabbaca ayat. Akka tuli mabbaca biasa mi bawang, de natatamba angkena. Makanya makkeda anre gurutta Quraish Shihab, uleng ramalangnge, mappura laloi. Ada orang yang khatam Al-Qur'annya 30 juz. Engka tau 30 geso temme ilalenna siulengnge. Tapi hanya sekedar membaca bagus, dapat pahala. Bernilai pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi makkeda anre gurutta, lebih matanre angke'na, sigeso'mi mubaca. Meskipun kamu cuma baca satu juz, tapi na berusaha memahami maknanya, berusaha memahami tafsirnya, apalagi berusaha mengamalkan kandungannya. Lebih matanre angke'na dibandingkan tau iya engke bacai akorangnge 30 geso. Lebih tinggi dibandingkan dengan orang yang tadi tidak hanya sekedar membaca. Makanya perintah Al-Quran, nasuroki mabbaca, apa redaksinya Al-Quran? "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Perintana akorangnge iqra. Iyaro lalenna akorangnge, jamaah dirahmati Allah, ko mapparenta korangnge untuk mabbaca dua tu. Engka to yaseng utlu, bacalah, baca sama. Itosi iqra, inaro biasa yengkalinga makkeda qiraah. Itosi utlu, inaro biasa yengkalinga makkeda tilawah. Dalam Al-Quran disampaikan, "Warattilil Qur'ana tartila." Bacalah Al-Quran dengan tartil. Ini hanya sekadar membaca. Jadi tilawah itu hanya membaca teksnya, tidak ada upaya memahami kandungannya, tidak ada upaya memahami tafsirnya. Ya. Tapi iqra, tilawah, engka reso-reso ijama, ada upaya yang kita laksanakan untuk memahami kandungannya, untuk memahami tafsirnya. Aga kandungan koe, aga hukum-hukum koe akorangnge. Kemudian berupaya untuk mengamalkan. Jadi ada tingkatan, tiga tingkatan orang membaca Al-Quran. Ye, nomor sidi hanya sekedar membaca. Yang kedua, berusaha memahami kandungannya. Yang ketiga, berusaha mengamalkan. Kira-kira lettu tegani. Ya. Kalau kita buka kitab-kitab tafsir, ya. Makkeda anre gurutta, yang paling penting itu sekarang kamu harus punya surah favorit. Ya. Kira-kira akko itanaiki makkeda aga surah favoritta. Akko pakkutanana tauwe, aga paling tapoji baca ko massempajakki, ka malemma ipau. Mudah kita jawab, makkedaki, "Qul huwallahu ahad." Magi, Pak, ero paling maponco. Tapi kalau kita ditanya surah favorit apa? Mesti juga punya jawaban. Iya. Engka metto sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, surah favoritnya itu Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Gangkanna akko massempajangngi, aga nabaca? Al-Ikhlas. Rakaat pertama Al-Ikhlas, rakaat kedua Al-Ikhlas. Sholat sendiri, sholat berjamaah. Bahkan ini adalah salah satu sahabat Nabi, imam di Masjid Quba. Masjid Quba, akko mappasempajangngi loro Al-Ikhlas, asara Al-Ikhlas. Mangaribi rakaat pertama Al-Ikhlas, rakaat kedua Al-Ikhlas. Isya makko matoro. Rakaat pertama Al-Ikhlas, rakaat kedua Al-Ikhlas. Mappasempajang subuh, rakaat pertama Al-Ikhlas, rakaat kedua Al-Ikhlas. Gangkanna engka wettu makkeda sahabat e, "Adega gaga surah laing wafala." Naka cedde Al-Ikhlas tu, ni Qul Huwallahu Ahad tu, tu baca. Makkedai sahabat e, naitana iya nasa, "Ini karena kecintaan saya kepada Al-Ikhlas." Pappojikku e. Gangkanna sahabat iye napadangi Nabitta makkeda, "Ije kedo-kedona lettoi. Kita kasih usulan makkeda tola-tolai ganti-ganti. Selle-selle muniha ayat mubacae, ko passempajakko, aja na itutturu Qul Huwallahu Ahad tuttu." Ketika ditanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkeda sahabat, "Inni uhibbuha." Ini karena kecintaan saya. Makkeda Nabitta, "Aga passabarenna mupoji?" Karena kandungannya di situ adalah tauhid. Berbicara soal ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iyanaro passabarenna e surona Allah Ta'ala, upoji ladde e surah e, surah Al-Ikhlas e. Sehingga makkeda Nabitta, "Hubbuka iyyaha adkhalakal jannah." Pappojimmu lao ri surah Al-Ikhlas, adkhalakal jannah, nassabari nafuria Fuang Allah Ta'ala, nassabari nafatamako Fuang Allah Ta'ala suruga. Jadi karena Al-Ikhlas ini, salah seorang sahabat Nabi makkedai, "Kamu nanti akan dimasukkan dalam surga." Oke. Ada juga sahabat yang lain, lettoi. Bahkan menjadikan ini sebagai amalia. Napancaji sikkiri. Narekko melo itama bolana, mesti baca Al-Ikhlas. Messu iselewe bolana, mesti Al-Ikhlas. Melo i matinro, mesti Al-Ikhlas. Moto'i Al-Ikhlas. Manre Al-Ikhlas. Pokokna agi-agi najama Al-Ikhlas nabaca. Agi-agi najama Al-Ikhlas nabaca. Nah, ketika sahabat ini meninggal dunia, yang kebetulan namanya Muawiyah Al-Muzani. Jadi sahabat onna iye menjadikan Al-Ikhlas sebagai zikir, menjadikan Al-Ikhlas sebagai wirid, namanya Muawiyah Al-Muzani. Wettunna mate sahabatna Nabitta Muawiyah Al-Muzani ini, iyaro Nabitta wettunna melo jokka bolana, tuli mabbirimmi. De nangka nattengnga ko lalengnge. Makkutana sahabat e, "E surona Allah Ta'ala, magi haro idi de tamattengnga, tuli lesse-lessemi." Bahkan kadangkala Nabi itu tania lalengnge nola. Iya. Pada ko aspal misalnya, lesse ko aspal e. Tania aspal e nonro jokka. Lessei mabbiring. Makkeda sahabat e, "E surona Allah Ta'ala, aga passabarenna mulesse? Namaka lua lalengnge." Makkeda Nabitta, "Mega ladde wita malaikat mallaleng." Banyak sekali malaikat. Ternyata malaikat ini ikut bertakziah. Jadi, salah hikmah yang pertama, jadi ko tauwe napoji makkamalake Al-Ikhlas menjadikan sebagai amalia. Dalam hadis ini sampaikan, akko matewi haderei malaikat e maktakziah. Tania bawa rupa tau hadere, tapi malaikat juga hadir bertakziah ketika meninggal dunia. Gangkanna Nabitta lettu'ni bolana Muawiyah Al-Muzani, ketika Nabi hendak mensolatkan, melo'ni Nabitta sempajangi, iyaro Nabitta sirapekengngi iyaro sibawa to mate. Jadi, kaki Nabi itu dengan jenazah tidak ada perantara. Iya. Degaga lawai. Aga parellu itikkekko, apa yang bisa kita tangkap di sini? Berarti begitu dekatnya Nabi dengan jenazah itu. Macawe ladde gangkanna degaga fallawangi. Makkutana si sahabat e, "E surona Allah Ta'ala, aga passabarenna tarape ladde namaka maluang onroangnge?" Makkeda Nabitta, "Kurang lebih mungkin 70.000 malaikat ini hadir sholat." 70.000 malaikat hadir massempajang. Sempajang iga? Muawiyah Al-Muzani, orang yang tadi gemar membaca suratul Ikhlas. Orang yang tadi Setiap aktivitasnya membaca suratul Ikhlas. Gangkanna mappamula mate hadere malaikae mattakziah. Tidak hanya sekedar bertakziah, tapi malaikat mensolatkan Muawiyah Al-Muzani. Berarti to iye masiko Fuang Allah Ta'ala iye. Tennia to biasa iye, to tennia so sembarang. Kona Nabitta narampe makkeda, maccui malaika'e massempajang, berarti to ifassalama iye. Ye. Apa iya tu tauwe asalamakenna, tanra-tanranna mappamula ifamadangngi, apalagi matti narekko tama laleng kubburu, nawereng mettoni anyameng-nyameng laleng kubburu, berarti to salama iye. Kebalikanna, ito macilakai tanra-tanranna, ilaleng kubburu matti, icalla memenni. Ya. Allah sudah azab di dalam kubur. Tapi itu hikmahnya, jamaah dirahmati Allah. Kenapa ada transit ini alam barzakh dengan alam akhirat? Aga hikmahna Fuang Allah Ta'ala engka napancaji alam barzakh? Kubburu e. Ipallawangengngi antara lino sibawa ahera. Jadi mappammula pangulutta Nabi Adam alaihi salam lettu iya essoe sininna to mate engka maneng mopi laleng kubburu e. Apa salah satu hikmahnya? Ternyata engka tau matti, engkani nalolongeng tanra-tanranna acilakangengnge nasaba icallai laleng kubburu, tapi engka tau makkuragangi ko lino. Ada orang yang berupaya mengangkat derajatnya. Siapa itu? Salah satu di antaranya adalah anaknya. Punnai ana, maka kanja. Setiap selesai sholat, dia selalu bacakan Fatihah. Setiap subuh, orang tuanya disedekahkan. Jumai, massidekkai. Dia peruntukkan untuk orang tuanya. Gangkanna engka tau mattengngang icalla ko malaikae, tappa soro tudang malaikae. Iya. Soro tudang malaikae. Magi na soro tudang? Makkeda engka sikiri mappole. Jadi muni maga jana ampeni tau e, jamaah dirahmati Allah. Narekko engka to makkuragang, bisa jadi itu statusnya berubah. Bisa jadi statusnya berubah, bisa jadi derajatnya diangkat. Bahkan ada orang masuk dalam surga. Setiap saat diangkat derajatnya. Bajanna yakkasi derajatna. Makkedai ko malaikat, "Aga passabarenna tuli yakka derajatku?" Itulah amal jariahmu yang selalu mengangkat. Resu-resumu itu kulino. Jamaah dirahmati Allah. Karena yang kita butuhkan adalah komunikasi yang ikhlas kepada Allah. Assisompungenna atie lao ri Fuang Allah Ta'ala itu kaminang parellu. Bahkan bisa merubah yang namanya azab menjadi nikmat. Merubah status orang yang ahli neraka menjadi ahli surga. Dalam pengajian yang diadakan oleh Anre Gurutta Kiai Haji Muhammad Faiz, tafsir Ibnu Katsir, Gurutta menceritakan satu kisah. Engka tau taliwe jana ampena. Ya, punya anak satu laki-laki. Tanra jana ampena tauwe, Pak, Bu e. Wettunna mate, jangankan bertakziah, to meloi murusu'i degaga. Degaga to melo cemmei, degaga to melo doko ikaci, degaga to melo sempajangi, baka degaga to melo mantara lo kuburuna. Nullero kapang ko kampotta engka salah sewwanna, makkedaki, "Majampe na iyaro." Tapi ko mate, kita masih tergerak untuk hadir bertakziah. Engka mukki hadere sempajangi, mengantar ke kuburannya. Tapi iya tauwe, tanra jana ampena, de gaga bali bolana melo jampangi, de gaga sikkamponna melo jampangi, baka de gaga keluargana melo jampangi, kecuali anakna iya. Gangkanna iya anakna, wettunna fura nacemme ambo'na. Ya, setelah dikafani, kemudian diangkat. Nafanonnoi nasaba matane narenrengmi. Iya. Narenrengi ro to mate. Narenrengi to mate, gangkanna ri tengnga lalengnge siruntu'i seddi tau. Orang Badui. Makkutanai, "Aga passabarenna murenrengi tu to matemu?" Makkedai, "Iye ambo'ku nasengnge, elena na kaminang maja ampena ko kampongnge." Tanrajana ampena degaga melo murusi. Gangkanna iya na tau e, we, terketuk hatinya. Bai, maselada nyawana mitai. Merasa kasihan. Gangkanna nabattingi ronna nanae dibantu. Arina sipadduani makkai, sipadduani mulai dikuburkan. Orang Badui tadi yang memasukkan. Jadi ro to Badui onna pasurui to mate, kemudian dia berdoa kepada Allah. Setelah berdoa, ditutup, selesai naik. Akhirnya pada malam hari, ya. Iyaro anana e, anakna to mate, ipannippi ko Puang Allah Ta'ala. Jadi mimpi. Ri laleng nippinna, naita ambo'na mappake pakeang maputi ri onroang makessingnge, gangkanna makkutana, "Kaifa haluka ya abi?" Aga karebatta, i ambo'ku? Makkeda ambo'na, "Ana bi khair." Makanja, nak, makanja. Gangkanna moto iya makkeda, "Ini hanya mimpi biasa. Mengantar tidur, bunga-bunga tinro." Besok malam mimpi lagi. Ditanya lagi. Makkeda, "Ambo'ku, aga karebatta?" Nasaba makanja. Sampai malam ketiga masih bermimpi, naita ambo'na mappake pakeang makanja, pakeang mapute ri onro makanja'e, gangkanna makkutanai, "Aga karebatta, i ambo'ku?" Pappebalinna ambo'na pada-pada mua. "Ana bi khair, makanja, makanja." Gangkanna anana'e penasarangi. Makkeda, "Mbo, akko rite ampe-ampeta ko lino, de nengka upasitinajai bangsata idi lolongeng pallebbireng bangsana itu. De usitinajai idi lolongeng yasengnge allebbireng. Aga passabarenna napappaki ko pakeang makanja Puang Allah Ta'ala onro makessing?" Makkeda onna ero ambo'na, naseng barakka'na farello doangenna onna iyaro to engke pasuruki. Ternyata doanya tadi orang Badui itu yang menyelamatkan. Gangkanna makkeda ambo'na, "Sappani ero, narekko meloko misseng rahasiana, aga nabaca dipassalamaka. Sappani ko meloko missengi apa yang dibaca ketika dia memasukkan saya ke dalam liang lahat ini." Gangkanna iye nanae onna. Nasappani maccenni ku kampong de naruntui. Magi naruntui, ternyata tannia metto tokkoro kampongnge, bali kamponna. Iya, bali kamponna. Setelah dicari, dicari, siruntui. Makkutanai eronna nanae. Makkeda, "Agaro tabaca wettunna tapasuru ambo'ku?" Iya. "Aga ibaca wettunna tapasuru ambo'ku ko kuburu'e?" Makkeda, "De to magaga sedding istimewa. Iya, mama biasa-biasa." Makkeda, "Aga tabaca?" Naseng, "Saya hanya mengatakan kepada Allah." Makkeda, "Puang, to kasi-asie lagi narekko engka to polena, napakanjaki batena tuane, napakanjaki batena duppai to polena. Apalagi idi manessa idi Puang. Manessaki idi Puang, engke to poleta e. Tapakanjaki tu kasi'na onroanna. Tapakanjaki tu duppa-duppena." Nasa imi tu bau baca. Degaga laingnge. Tidak ada yang istimewa. Tapi yang istimewa bukan dari apa yang disampaikan itu, jamaah dirahmati. Tannia ro werekkada napaue istimewa, tapi iyaro istimewae, iyaro batena mello doang lettui ku atinna. Makanya tadi saya sampaikan, komunikasi yang tulus kepada Allah. Ya. Komunikasi yang tulus kepada Allah, pasisompungngi atai sibawa puanna, gangkanna onna e tauwe itarima farello doangenna. Ya. Kira-kira magamo bateta? Magamua akka-akka ajeta, magamua soe-soe limatta, magamua ile-ile matatta, magamua atte-atte timutta, sisompumua ga sibawa Puang Allah Ta'ala? Ini yang menjadi pertanyaan besar. Makanya Allah turunkan suratul Ikhlas menjadi pengingat kepada kita semua. Ya. Jadi itu kuma baca ayat, tidak hanya sekedar dibaca, tapi kita berusaha memahami artinya, berusaha mengamalkan. Kalau ada fadilahnya, kita amalkan, jadikan zikir. Termasuk sahabat-sahabat Nabitta mancaji sikkiri iyaro. Mannennungengngi sikkiri mancaji wiri. Ya. Apalagi Al-Ikhlas ini luar biasa, jamaah dirahmati Allah. Wekka tellumi baca temme iya korangnge. Artinya apa? Pahalanya. Iya. Apa itu ko mabbicara pakkasiakki, engka yaseng formalna, engka yaseng pahalana. Ya, ini tu non formalna. Ya, pada mato misalnya haji, ya, engka tau lolongeng appalang haji, akko pura massempajang subuh, tudang-tudangi cinampe, gangkanna mompona matanna esse, tapi yang antara matahari terbit dengan selesai sholat subuh, dena tudang bawang, mengkalinga ceramah ga, yarega massikkiri, yarega mabbaca korangnge, gangkanna mompona matanna essoe dia melaksanakan sholat sunnah dua rakaat, sholat sunnah isyraq, maka dia akan mendapatkan pahala haji dan umrah. Appalanna mi nalolongeng, tidak menggugurkan kewajibannya naik haji. Tidak melepaskan kewajibannya bahwa dia harus menunaikan yang namanya rukun Islam yang kelima. Inaritu menunaikan ibadah haji. Jadi meskipun esso-essoki massempajang sunnah isyraq, de topa na yasengki makkeda ngaji. Ya. Ataukah siapa yang berwudu dari rumahnya tadi? Majjenne memenni pole bolana, nappa lo masiji massempajang berejama subuh. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Man kharaja min baitihi mutatahhiran ila sholatin maktubatin kana lahu ajrun fa ajruhu kal hajjil muhrim." Siapa yang berwudu dari rumahnya datang ke masjid berjamaah, maka nilainya itu sama seperti orang yang haji dalam keadaan ihram. Magi nakkeda Nabitta, haji yang ihram. Nasaba tau de'na ihram, de'na nasa hajinna. Berarti siapa yang melakukan ini mendapatkan pahala haji. Lagi-lagi saya perlu sampaikan, jamaah dirahmati Allah, makkeda, de nagugurkangngi iyaro kewajibatta. Ya, tidak menggugurkan kewajiban untuk melaksanakan rukun Islam yang kelima. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, dalam surah Al-Ikhlas itu, kandungannya berbicara masalah tauhid. Tapi intisarinya adalah Al-Ikhlas, ikhlas. Aga yaseng ero? Makkeda ikhlas bertauhid kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Apa engka to tau dena ikhlas batena bertauhid? Ya. Magi wakkeda dena ikhlas, tabe taparajangka dampeng. Saya kebetulan orang Kolaka Utara, Bapak Ibu. Iyaro iya ko meloka matteka ko kampokku, saya lewat Siwa. To makkappala peri, yarega makkappala piber. Iya, to matteka. Kolaka Utara lewat Siwa, kalau Kolaka atau Kolaka Timur lewat Bajoi Bone. Jadi, iyaro biasa ka mangoto sewa. Setiap mau sampai di jembatan, ke jembatanna Siwa, Salo Maloang, biasa engka ibu-ibu tiwi anak lolo. Anak lolo, ati. Napadangi Pak Supir, "Kiri, Pak Supir." Pale pakkaja lo campo. Agara jameng, nabukka tase'na, male tello dua, nabbiang nonno yawa. Kira-kira aga akkattana ero? Banyak orang tua kita memahami makkeda anak lolo iye mattekka tasi, mattekka wai, mattekka solo luang, na de nabbua tello, macilaka mati itu. Berarti nigi-nigi pahangi pada-pada pahanna onna iye, masolangi akidana. Tauhidnya rusak. Kenapa rusak? Na de gaga makuasa ri lainna Puang Allah Ta'ala, de gaga mabbere deceng ri lainna Puang Allah Ta'ala, de gaga mabbere abala ri lainna Puang Allah Ta'ala, de gaga mappajjappa ri lainna Puang Allah Ta'ala, de gaga mabbere lasa ri lainna Puang Allah Ta'ala. Kalau kita tidak memahami seperti ini, berarti tauhid kita tidak ikhlas. Tauhid kita belum selesai. Parellu mo inaro makkeda anre gurutta Bakri Wello Sengkang. Makega tau massahada, massahada, parellu mofa naulangi sahada'na. Magi nakkeda, makega tau tuli massahada, massahada, nabaca bammi asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tapi makkeda anre gurutta, parellu naulangi sahada'na, nasaba de'pa nasitemme sibawa alena. Antara gau'na sibawa nafuadai, de'pa nasitemme. Antara amal, antara apa yang diucapkan dengan apa yang dilakukan, de'pa nasipada, tidak sesuai. Kita selalu mengatakan Allah Ahad, Allah Esa. Ya, banyak kejadian-kejadian. Bahkan saya pernah ceramah di Bone, melihat banyak tradisi-tradisi. Ko Bone ada namanya bocok-bocok. Ya, bocok-bocok. Iko bahasata idi ko Sidenreng Rappang makkedaki JP, engka JP-na. Iya. Makkedaka, agaro passabarenna tajama iye? Naseng bisa-bisa matti tiwi abala ri seseta idi punna bolae. Makkedaka, de'ga tapahangi makkeda Puang Allah Ta'ala makuasa? Seba ipaham mua. Tapi di sisi lain juga meyakini bahwa ada kekuatan lain selain dari Allah. Makkedaka, mappadua kitu. Iya. Mappadua kitu. Naseng de', nasaba upahamua, nasaba Puang Allah Ta'ala puakku. Maka cocok ni bennengnge de' tapahangi makkeda Puang Allah Ta'ala puatta, iyanatu yaseng to kapere. Iya. Pakkaseki memang. Jadi ko engka tau de' nasompa Puang Allah Ta'ala, berarti iyanatu yaseng to kapere. Tapi ko sisi lain nasompai Puang Allah Ta'ala, engka to napahang ri laingnge, berarti iyanatu yaseng mappadua, musyrik. Karena memahami dua kekuatan. Apa ko ciddimi, tanya mappadua senna. Yaseng itu kapere. Ya, makanya Al-Ikhlas ni turun selalu mengingatkan kepada kita, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Fuada e Muhammad, fadangi ummatmu makkeda Allahu Ahad, Puang Allah Ta'ala sewwae. Ko mabbahasa Indonesia ki, makkedaki Allah Esa. Iyaro ko makkeda Esa ki, iyarega sewwae, de' natabbilang, tidak bisa diurai. Akko makkedaki siddi, wedding mancaji dua. Apa siddi tambah siddi mancaji duai, siddi tambah dua mancaji tellui, siddi tambah tellu mancaji eppai. Ya, bahasana Quran makkeda ahadun, esa, sewwae. Nasaba ko mabbicara sewwaki, de'na gayasa akkeda abbilangeng. Tidak bisa lagi menjadi dua, tidak bisa lagi menjadi tiga, dan seterusnya. Makanya Allah sampaikan dalam surah Al-Ikhlas ini, "Qul huwallahu ahad. Allahu samad." Sininna sewwa-sewwae taggattungi lao ri alena. Semua harapan harus kepada Allah. Lam yalid wa lam yulad. Iyaro Puang Allah Ta'ala de'na ijajiang, de'to namappancaji, artinya tidak melahirkan dan tidak dilahirkan. Dalam ayat lain disampaikan, "Laisa kamitslihi syai." Iyaro Puang Allah Ta'ala pada-padanna lagi padae, sepertinya seperti tidak ada. Iya. Sepertinya seperti tidak ada, apalagi sepertinya. Maksud saya begini. Iya, HP, tabe, sebut merek. HP Vivo ini seperti iPhone modelnya. Kan cuma seperti. Tapi makkeda ayana Puang Allah Ta'ala, sepertinya seperti de' gaga. Jadi ketika kita membayangkan sesuatu, makkeda ero Puang Allah Ta'ala kue, maka bukan itu. Kenapa? Laisa kamitslihi syai. Pada-padanna lagi de' napada. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi, di sisi lain kita perlu memahami, meresapi apa yang terkandung dalam suratul Ikhlas ini, kemudian kita berupaya mengamalkan apa yang terkandung dalamnya. Ini surah yang salah satu surah yang namanya Al-Ikhlas, dan kalau kita cari dalam ayatnya, de' gaga Al-Ikhlasna. Coba gere taitai. De' tu gaga koro bicaranna ayat e makkeda Al-Ikhlas, "Qul huwallahu ahad," de' gaga. "Allahus samad," de' gaga. "Lam yalid wa lam yulad," de' gaga. "Wa lam yakul lahu kufuwan ahad," de' gaga. Tapi coba baca surah-surah yang lain. Yasin, wal Qur'anil Hakim, engka. Surah Yasin ada Yasinnya. Bahkan dua surah setelah Al-Ikhlas ini ada. Qul a'udzu birabbil falaq disebut surah Al-Falaq. Surah setelahnya, Qul a'udzu birabbin nas, ada An-Nas menjadi surah An-Nas. Wasyamsi waduhaha, surah Asy-Syams. Wadduha, surah Ad-Duha. Jadi, salah satu surah dalam Al-Quran yang namanya sendiri tidak tertulis dalam ayat itu karena tersimpan dalam hakikatnya. Komi hakkekena monro. Karena luar biasa kan. Ya. Makanya sebagai amalia, sebagai hamba Allah yang tentunya yang mau selalu mendekatkan diri kepadanya, mulai sekarang harus punya surah pilihan, surah favorit. Bahkan Anre Gurutta almarhum Ali Yapi DDI, ya, berpesan ketika para pendiri DDI Mangkoso hadir meminta wejangan, artinya melloi anu, paddissengeng-paddissengeng. Pada je tu idi makkeda conga-congaki ko to mega manre pajjena. Pengurus DDI Mangkoso mendatangi Anre Gurutta Ali Yapi. Makkeda, "Kasih kami anu, wejangan, kasih kami amalia." Makkeda Anre Gurutta, "Apa ya nasenna, ciddimi bawa pake-pakeku." Ya. Ciddimi bawa pake-pakeku, aga yaro, inaritu Alam Nasyrah mi bawa. Ya. Ternyata surah favoritnya Anre Gurutta ada Alam Nasyrah. Saya baca dalam satu kitab yang ditulis oleh Anre Gurutta Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani tentang fadilah surah Alam Nasyrah ini memang luar biasa sekali. Salah satu di antaranya saya baca dalam kitab itu, makkeda nanigi-nigi to baca Alam Nasyrah, tungke-tungke purana massempajang, maka orang ini akan dimudahkan segala urusan hidupnya. Bahkan, to iya engke rajin makkamalake Alam Nasyrah, narekko icabui nyawana matti, narekko meloi massarang lanro alena sibawa tubunna, maka lomo pada toha lomona ri wettu mannapase'na. Ya. Jadi orang yang mengamalkan ini dicabut nyawanya mudah. Malomo pada toha lomona ri wettu mannapase'na. Ya. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mungkin itu yang bisa kami sampaikan pada subuh kali ini sebagai kesimpulan bahwa segala bentuk aktivitas yang kita laksanakan harusnya bermuara ke satu tujuan. Aga iyaro? Iyanaritu appakkassekeng atangetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Makanya juga ketika kita berdoa, meskipun kita sudah memiliki banyak hal, megani waramparang, megani engkani jabatangnge matanre, tapi tetap harus berdoa. Tetap Allah selalu minta rezeki yang berkah, aga kattana pakkassei atangetta lao ri Puang Allah Ta'ala. Meskipun apa yang kita minta, meskipun apa yang kita harapkan itu, engkani je aga isappa engkani, makkeda Puang Allah Ta'ala tette'ko harus mello doang. Saba' iyanatu batemu mello doang mancaji pembeda antara iya na iko. Narekko mello doang mokko ko iya, berarti mupakkasse alemu atako iya Puang. Saya kira itu yang bisa kami sampaikan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.